tako bi voljela da telefon zazvoni. Ali znam, ja znam, sam si kao i ja. Nazovi me, ako hoćeš javi se, tu sam za tebe. Javi se, ponekad me nazovi, da me voliš, to put mi ponovi. Javi se, ma tajno iznenadi, ti znaš kako se to radi. Moraš da budeš jak, da ne budeš slab, nemoj da, da, da padneš sa litice dole. Vola je, vola je, vola je, vola je, nemoj mrzeti, moraš voleti, neka te zub, neka te zub boli, a neka te neko, neko zagrli, zagrli ga i ti, zagrli ga i ti. To je bogatstvo, ne bogatstvo, novac, prljav novac od droge. Nemojte se mrzeti, jer onda je bez veze. Ljubav je jača, ljubav je jača. Omrznje, odmrznje, odmrznje. Ljubav je jača, ljubav je jača, ljubav je jača, odmrznje koja je sada. Ljubav je zagrlja jedan, dovoljan je, dovoljan da mu se predam. Dovoljan je jedan zagrljaj, da mi bude lepo u životu. Ne treba mi, ne treba mi milion dolara, jer nisam materijalista. Ne treba mi 100 frižidera, ne treba mi 100 televizora. Ne treba mi, ne treba mi, ne treba mi 100 stanova, ne treba mi 100 kula, jer bez ljubavi život je nula. Ako nemaš koga da zagrliš, zašto si živeo? Samo si živeo za proklete pare, ali, ali, samo dok možda kupiš jare. Čovjek kad je sa parama, on je sam, ali najveće je, najveće bogatstvo je kad si s nekim i kad vodiš ljubav, a kad vodiš rat, to je šahmat. Brale, nije ti lako, bit će bolje. Pozdrav.